tere! Sooviksin täna sinuga rääkida teistest võõrastest inimestest. Kes need inimesed on siis? See olid ka sina minu jaoks kunagi teine võõras inimene. Kuskohast tuli mul siuke arusaamine või uskumus, et inimesed, kes mind ümbritsevad, on teised ja võõrad. Algas see muidugi minu enda vanematest pihta. Ümbritsev keskkond, inimesed minu ümber. Nagu justkui andsid mulle põhjust tunda niimoodi, et me oleme võõrad ja teised. Minu enda ego, keda ma siis veel ei teadvustanud, et ta on mul olemas, kes vadistas kogu aeg, et ta on võõras, on teine. Kus ma hakkasin puutuma kokku nende teiste inimestega. Mäletama hakkan ma seda lasteaiast. Ja millised need kokkupuuted olid mul siis? No, mitte alati just kõige sõbralikumad. Et kuna lasteaias olid ikkagi lapsed erinevatest peredest, samuti erineva taustaga, erineva psüühikaga, siis kui vahest mängimise hoos keegi lükkas sind, tutistas või lõi millegiga, vaikselt nagu tekkis tunne, et ja õigustas sellel tundel, et see on võõras inimene, ta on teine. Täiskasvanud inimesed, lasteaias nendega kokku puutumine, kasvatajad, mängimise käigus lapsed omavahel, vahest lähevad riidu, siis see riid või tüli võib minna natukene karmimaks ja keegi saab seal haiget. Mäletan enda puhul, kui läksid nuttes kaebama, nii-öelda kaebama siis, või ütlema lasteaiakasvatajale, et keegi tegi midagi niisugust. Siis jah, vahest tundus, et kasvataja aitab kuidagi seda asja lahendada. Aga üldjuhul see ei lahenenud ja järgmistel kordadel, kui mina pöördusin uuesti kasvataja poole, siis hoopis olid sina see nii-öelda kaebaja või siis paha poiss. Et häbi sul olgu, et sa kaebad. No. Ja nii ma edasi tundsingi järjest rohkem teine võõras inimene, keda ei saa usaldada. Vahest pandi nurka seisma, kõrvupidi lohistati. Ja siis teistel lastel oli see väga naljakas. Näppudega näidati. Häbi. No ja tekkis järjest rohkem see eraldatuse tunne, kus kohas
ma nägin, et need on teised, võõrad. Ja muidugi vanemate õpetuse järgi on olemas pere, on olemas vend ja kõik teised inimesed on võõrad, kes ei tule sul mitte kunagi appi, siis kui sa abi vajad. Võib-olla su sugulased, mõned sõbrad, kes kujunevad välja, aga üldjuhul põhimõtteliselt oled sa siis oma perega või vennaga ja üksi ja on ümberringi teised võõrad. Teiste lastega kokku puutudes sai ka väljas, nii-öelda õues mängitud. Samuti olid olukorrad, kus kohas vanemad, teised lapsed, teine laps tuli, võttis midagi ära või tegi haiget. Siis kodu minnes isale sellest rääkides, isa reaktsioon oli muidugi erinev. Aga üldjuhul oli see ikkagi niimoodi, et see teine laps kas sai siis sõimata või siis juhtus ka niimoodi, et natuke vanem muidugi olla siis juba seal 4-5-aastane, 6-aastane äkki. Otsisime selle lapse siis ülesse ja siis vanema ees. Vanem lihtsalt ütles mulle, et nüüd lähed ja tal tappa. Ja siis mina nuttes ja värisedes läksin ja andsin talle tappa. Nii kuidas ma aru sain tappa andmisest. Ja niimoodi hakati mulle vaikselt õpetama. Ise hakkasin õppima, et teistele võõrastele võib anda tappa. Kui muud moodi hakkama ei saa, tähendab teist moodust ei olnudki, tähendab ei teadnudki, et mingi teine moodus on üldse olemas. Ja nii hakkas vaikselt juurduma vägivald teiste inimeste vastu. Koolis oli põhimõtteliselt sama lugu. Olid teised inimesed, võõrad. See pilt oli juba nii-öelda minu sisse kujunenud. Ma ei saanud neid usaldada. Ja põhimõtteliselt olidki üksinda enda nii-öelda mina tundega ja püüdsid asjadest kuidagi moodi aru saada. Ja kujunesid muidugi välja aja jooksul inimesed, sõbrad, võid nimetada sõpradeks, neid inimesi, keda lasid rohkem lähemale endale, keda hakkasid usaldama nii-öelda. Kuigi vanemate isa puhul oli eriti, et tema nagu just väga palju ette teiste vanemate käitumist ja millised on need vanemad. Ja siis nende selle põhjal määrasid ära, pidid määrama ära, milline on see nii-öelda siis teine võõras inimene, kes oli minu jaoks või tundus mulle olevat kui sõber. Kuskil sügavuses tundsin ma, et midagi on selles nagu ei ole õige. Midagi on paigast ära. Aga siis ei osanud seda nagu nende jaoks selgeks teha, aru saada sellest.
mis on selles maailmavaates paigast ära. Isa puhul märkasin noorena, kuidas tema suhtlusviis teiste inimeste, võõraste inimestega oli, nii-öelda võõraste inimestega. Oli vägivalda, oli peksmisi. Ja muidugi, et seda kõik ära hoida, proovisid ise kuidagi mõjutada seda, et neid peksmisi vähem oleks või kaklusi, kui vanemaks olin kasvanud. Mitte minnes kusagile või hoides eemale mingisugustest seltskondadest. Kes nii-öelda siis olid probleemsed meie jaoks või meie pere jaoks. Aga tol hetkel ei näinud seda, et probleem oli ikkagi suuresti meis, minus endas ja selles maailmavaates, mis oli kujunenud. Ja niisuguse minapildiga, maailmavaatega liikusin ma siis oma noorde ellu. Kus mind ümbritsesid võõrad, teised inimesed. Muidugi, täna on see väga palju muutunud. Mina olen muutunud. Sa ei ole täna minu jaoks võõras, teine inimene. Mu süda on avardunud loomulikult selleks, et see toimuda sai. Pidin ma jällegi vabanema nendest uskumustest, illusioonidest, enda ego vadinast, mis mul olid kujunenud teiste inimeste kohta ja muidugi ka iseenda kohta. Aga nii palju siis tänaseks ja varsti näeme jälle.